Hello. Hello. Di nakamet baybayan nga manugot ti solisog sa lakan ng katidakas. Amami nga dat sa dilangan madaydahay kumatinagan mo. Dumteng kumati pagariam, matungpal kumatinakan mo. Dito'y dagakas sa dilangit. Itdem kada kamdal daw ito, iti kanan mi, ti patinayon nga aldaw. Pakawanem dagiti basol mi, akasmet pamakawan mi. Kadagiti nakabasol kada kami, di nakamet baybayan nga umanugot iti sulisog, isalakan nakamket iti dakes. Ave Maria, napno ka ti grasya, napo Diyos tadaken ka, sikatin ang gasatan kargati amin nga babae, na gasatan met tibu nga tikyan mo na sus. Santa Maria ngay nati Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken iti oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, napo Diyos tadaken ka, sikatin ang gasatan kargati amin nga babae, na gasatan met tibu nga tikyan mo na sus. Santa Maria ngay nati Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken iti oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, napo Diyos tadaken ka, sikatin ang gasatan kargati amin nga babae, na gasatan met tibu nga tikyan mo na sus. Santa Maria ngay nati Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken iti oras ti papatay mi. Gloria ti Diyos Ama, Anak, kan Espiritu Santo. Kasi di po nga na ikastamet itaken iti agnanayon nga awan tinggana. Ito muna kadagiti naranyag a misteryo. Isu ti panakaipakda ni Arkanghel Gabriel ken Apo Berhen Santa Maria. Amami nga dat sa dilang madaydayo kumatinagan mo. Dumteng kumati pagariam. Matungpal kumatinakan mo. Dito'y dagakas sa dilangit. Itdem kada kamtel daw ito iti kanan mi iti patinayon nga aldaw. Pakawanem dagiti basol mi akasmet pamakawan mi. Kadagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan nga manugot iti sulisog. Isalakan nakamket iti dakes. Ave Maria, napno ka ti grasya, napo Diyos tadaken ka, sikatin ang gasatan karagati amin nga babae, na gasatan met tibu nga tikyan mo na sus. Santa Maria, ina ti Diyos, ikakaasi na kami nga managbasol, itaken iti oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, napo Diyos tadaken ka, sikatin ang gasatan karagati amin nga babae, na gasatan met tibu nga tikyan mo na sus. Santa Maria, ina ti Diyos, ikakaasi na kami nga managbasol, itaken iti oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, napo Diyos tadaken ka, sikatin ang gasatan karagati amin nga babae, na gasatan met tibu nga tikyan mo na sus. Santa Maria, ina ti Diyos, ikakaasi na kami nga managbasol, itaken iti oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, napo Diyos tadaken ka, sikatin ang gasatan karagati amin nga babae, na gasatan met tibu nga tikyan mo na sus. Santa Maria, ina ti Diyos, ikakaasi na kami nga managbasol, itaken iti oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, napo Diyos tadaken ka, sikatin ang gasatan karagati amin nga babae, na gasatan met tibu nga tikyan mo na sus. Santa Maria, ina ti Diyos, ikakaasi na kami nga managbasol, itaken iti oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, napo Diyos tadaken ka, sikatin ang gasatan karagati amin nga babae, na gasatan met tibu nga tikyan mo na sus. Santa Maria, ina ti Diyos, ikakaasi na kami nga managbasol, itaken iti oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, napo Diyos tadaken ka, sikatin ang gasatan karagati amin nga babae, na gasatan met tibu nga tikyan mo na sus. Santa Maria, ina ti Diyos, ikakaasi na kami nga managbasol, itaken iti oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, napo Diyos tadaken ka, sikatin ang gasatan karagati amin nga babae, na gasatan met tibu nga tikyan mo na sus. Santa Maria, ina ti Diyos, ikakaasi na kami nga managbasol, itaken iti oras ti papatay mi. Ave Maria,
napno ka ti grasya, napo Diyos tadaken ka, sikatin ang gasatan ka ti amin nga babae, na gasatan met ti bunga ti tiyan mo na Jesus. Santa Maria, ngayon na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin iti oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, napo Diyos tadaken ka, sikatin ang gasatan ka ti amin nga babae, na gasatan met ti bunga ti tiyan mo na Jesus. Santa Maria, ngayon na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin iti oras, ti papatay mi. Gloria ti Diyos Ama, iti Anak, kan Espiritu Santo. Kas idi po nga na, kastamit itakin iti agnanayon nga awanting gana. O Jesus ko, Pakawanem pakawanem dagiti dagiti basbasol basbasol mi, mi, ispalan na kamtapoy sa infierno. Iturong mo amin nakararwa sa dilangit, nang nangruna ti makasapol unay ti kaasim. Iti may kadwa ka, iti naranyag a misteryo, iso ti sasarungkar na po Berhen Santa Maria, ken kasinsin ng Apo Elizabeth. Amami nga sa dilangit, madaydayaw kumahatinagan mo. Dumteng kumahati pagariam, matungpal kumatinakim mo, dito'y daga akas sa dilangit. Dem kada kamtal daw ito, iti kanan mi, iti patinayon nga aldaw. Pakawanem, dagiti basol mi, akas met pamakawan mi, kadagiti nakabasol, kada kami, di nakamet baybayan, nga umanugot, tisulisog, salakan ng katidakes. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos, tadaken ka. Sikatin ang gasatan, kadagiti aming babae, na ang gasatan met ti bunga ti tiyan mo, ni Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, kakasi na kami, ama nagbasol, itaken ton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos, tadaken ka. Sikatin ang gasatan, kadagiti aming babae, na ang gasatan met ti bunga ti tiyan mo, ni Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, kakasi na kami, ama nagbasol, itaken ton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno kay ti grasya, ni Apo Diyos, tadaken ka. Sikatin ang gasatan, kadagiti amin nga babae, na ang gasatan met ti bunga ti tiyan mo, ni Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, kakasi na kami, ama nagbasol, itaken ton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno kay ti grasya, ni Apo Diyos, tadaken ka. Sikatin ang gasatan, kadagiti amin nga babae, na ang gasatan met ti bunga ti tiyan mo, ni Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, kakasi na kam, ama nagbasol, itaken ton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno kay ti grasya, ni Apo Diyos, tadaken ka. Sikatin ang gasatan, kadagiti amin nga babae, na ang gasatan met ti bunga ti tiyan mo, ni Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, kakasi na kami, ama nagbasol, itaken ton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno kay ti grasya, ni Apo Diyos, tadaken ka. Sikatin ang gasatan, kadagiti amin nga babae, na ang gasatan met ti bunga ti tiyan mo, ni Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, kakasi na kami, ama nagbasol, itaken ton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos, tadaken ka. Sikatin ang gasatan, kadagiti amin nga babae, na ang gasatan met ti bunga ti tiyan mo, ni Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, kakasi na kami, ama nagbasol, itaken ton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos, tadaken ka. Sikatin ang gasatan, kadagiti amin nga babae, na ang gasatan met ti bunga ti tiyan mo, ni Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, kakasi na kami, ama nagbasol, itaken ton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos, tadaken ka. Sikatin ang gasatan, kadagiti amin nga babae, na ang gasatan met ti bunga ti tiyan mo, ni Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, kakasi na kami, ama nagbasol, itaken ton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno kay ti grasya, ni Apo Diyos, tadaken ka. Sikatin ang gasatan, kadagiti amin nga babae, na ang gasatan met ti bunga ti tiyan mo, ni Jesus. Gloria, Santa Maria ngay na ti Diyos, kakasi na kami, ama nagbasol, itaken ton oras, ti papatay mi. Gloria ti Diyos Ama, Anak, ken ti Espiritu Santo. Iti may katlo kadagiti naranyag, lima misteryo, ito, O Jesus ko, pakawanan pakawanan ka dagiti basbasol mi, ispalan na kantapoy sa infierno. Iturong mo amin nakararwa sa dilangit, nang nangruna ti makasapul unay ti kaasim. When iti may katlo kadagitin, di mga naranyag a misteryo, isit pa na kaiwaragawag ti dadateng ti pagarian ti Diyos.
Amami nga dat sa dilang madaydayo ko matinagan mo, dumteng ko mati pagariam, matungpal ko matinakam mo, dito'y dagakas sa dilangit. Itdem kadakam taldaw ito iti kanan mi ti patinayon nga aldaw. Pakawanem dagiti basol mi akasmet pamakawan mi. Kadagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan nga manugot iti sulisog. Isalakan nakamket iti dakes. Ave Maria, napno ka ti grasya, napo Diyos tadaken ka, sikatin ang gasatan kadagiti amin nga babae, nan gasatan met ti bunga ti tiyan mo na sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami nga managbasol. Itaken iti oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, napo Diyos tadaken ka, sikatin ang gasatan kadagiti amin nga babae, nan gasatan met ti bunga ti tiyan mo na sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami nga managbasol. Itaken iti oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, napo Diyos tadaken ka, sikatin ang gasatan kadagiti amin nga babae, nan gasatan met ti bunga ti tiyan mo na sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami nga managbasol. Itaken iti oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, napo Diyos tadaken ka, sikatin ang gasatan kadagiti amin nga babae, nan gasatan met ti bunga ti tiyan mo na sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami nga managbasol. Itaken iti oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, napo Diyos tadaken ka, sikatin ang gasatan kadagiti amin nga babae, nan gasatan met ti bunga ti tiyan mo na sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami nga managbasol. Itaken iti oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, napo Diyos tadaken ka, sikatin ang gasatan kadagiti amin nga babae, nan gasatan met ti bunga ti tiyan mo na sus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami nga managbasol. Itaken iti oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, napo Diyos tadaken ka, sikatin ang gasatan kadagiti amin nga babae, nan gasatan met ti bunga ti tiyan mo na sus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami nga managbasol. Itaken iti oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, napo Diyos tadaken ka, sikatin ang gasatan kadagiti amin nga babae, nan gasatan met ti bunga ti tiyan mo na sus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami nga managbasol. Itaken iti oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, napo Diyos tadaken ka, sikatin ang gasatan kadagiti amin nga babae, nan gasatan met ti bunga ti tiyan mo na sus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami nga managbasol. Itaken iti oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, napo Diyos tadaken ka, sikatin ang gasatan kadagiti amin nga babae, nan gasatan met ti bunga ti tiyan mo na sus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami nga managbasol. Itaken iti oras ti papatay mi. Gloria ti Diyos Ama, iti Anak, kan Espiritu Santo. Kasi di po nga na ikastamet itaken itagnanayon nga awan tinggana. O Jesus Isus ko, pakawanem dagiti basbasol mi. Ispalan na kami iti apoy sa infierno. Iturong mo amin nakararwa sa dilangit, nang nangaroon natin makasapol unay ti kaasim. Iti may kapat kadagiti 5 anaranyag a misteryo, iso ti panagbalbaliw ti langan na po Heso Kristo. Amami nga dat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo. Dumteng kumati pagariam, matungpal kumatinakim mo, dito'y daga akas sa dilangit. Itdem kadakam taldaw ito, iti kanan mi, iti patinayon nga aldaw. Pakawanem, dagiti basol mi, akasmet pamakawan mi, kadagiti nakabasol, kada kami, di nakamet baybayan, nga manugot ti sulisog, salakan nakamkat ti dakes. Ave Maria, napno kay ti grasya, ni Apo Diyos, tadaken ka. Sikatin ang gasatan kadagiti amin nga babae, ang gasatan matibong ati tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, kakasin na kami, ama nagbasol, ita kanton oras, ti papatay mi.
Ave Maria, napno kay ti grasya ni Apo Diyos, tadaken ka. Sikatin ang gasatan kadagiti aming nga babae, nang gasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngayon ati Diyos, kakasi na kami, ama nagbasol, ita kanton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno kay ti grasya ni Apo Diyos, tadaken ka. Sikatin ang gasatan kadagiti aming nga babae, nang gasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngayon ati Diyos, kakasi na kami, ama nagbasol, ita kanton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno kay ti grasya ni Apo Diyos, tadaken ka. Sikatin ang gasatan kadagiti aming nga babae, nang gasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngayon ati Diyos, kakasi na kami, ama nagbasol, ita kanton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno kay ti grasya ni Apo Diyos, tadaken ka. Sikatin ang gasatan kadagiti aming nga babae, nang gasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngayon ati Diyos, kakasi na kami, ama nagbasol, ita kanton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno kay ti grasya ni Apo Diyos, tadaken ka. Sikatin ang gasatan kadagiti aming nga babae, nang gasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngayon ati Diyos, kakasi na kami, ama nagbasol, ita kanton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno kay ti grasya ni Apo Diyos, tadaken ka. Sikatin ang gasatan kadagiti aming nga babae, nang gasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngayon ati Diyos, kakasi na kami, ama nagbasol, ita kanton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno kay ti grasya ni Apo Diyos, tadaken ka. Sikatin ang gasatan kadagiti aming nga babae, nang gasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngayon ati Diyos, kakasi na kami, ama nagbasol, ita kanton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno kay ti grasya ni Apo Diyos, tadaken ka. Sikatin ang gasatan kadagiti aming nga babae, nang gasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngayon ati Diyos, kakasi na kami, ama nagbasol, ita kanton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno kay ti grasya ni Apo Diyos, tadaken ka. Sikatin ang gasatan kadagiti aming nga babae, nang gasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Gloria, Santa Maria ngayon ati Diyos, kakasi na kami, ama nagbasol, ita kanton oras, ti papatay mi. Gloria ti Diyos Ama, Anak, ken ti Espiritu Santo. Kas edipunay, kas damik itag, nanayon nga awan, tinggana. O Jesus ko, pakawanem dagiti basbasol mi, ispalin na kam tapoy sa dinferno. Iturong mo amin nga kararwat sa dilangit, nang nangaruna ti makasapol unay ti kaasim. Iti maudi ka dalilima, anaranyag a misteryo. Sito pa nakairugi ti Eucharistia, iti maudi a pangrabii. Amami nga dat sa dilang madaydayo kumatinagan mo. Dumteng kumati pagariam, matungpal kumatinakan mo, ito'y dagakas sa dilangit. Itdem kadakam tal daw ito, iti kanan mi, ti patinayon nga aldaw. Pakawanem dagiti basol mi, akasmet pamakawan mi. Kadagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan, nga manugot iti sulisog. Isalakan nakamket iti dakes. Ave Maria, napno ka ti grasya, napo Diyos tadaken ka. Sikatin ang gasatan kadagiti amin nga babae, nang gasatan met ti bunga ti tiyan mo na Jesus. Santa Maria, ngayon ti Diyos, ikakaasin na kami nga managbasol. Itaken iti oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, napo Diyos tadaken ka. Sikatin ang gasatan kadagiti amin nga babae, nang gasatan met ti bunga ti tiyan mo na Jesus. Santa Maria, ngayon ti Diyos, ikakaasin na kami nga managbasol. Itaken iti oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, napo Diyos tadaken ka. Sikatin ang gasatan kadagiti amin nga babae, nang gasatan met ti bunga ti tiyan mo na Jesus. Santa Maria, ngayon ti Diyos, ikakaasin na kami nga managbasol. Itaken iti oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, napo Diyos tadaken ka. Sikatin ang gasatan kadagiti amin nga babae, nang gasatan met ti bunga ti tiyan mo na Jesus. Santa Maria, ngayon ti Diyos, ikakaasin na kami nga managbasol. Itaken iti oras ti papatay mi. Ave Maria,
napno ka ti grasya, napo Diyos tadaken ka, sikatin ang gasatan kadagiti amin nga babae, nan gasatan met ti bunga ti tiyan mo, ana Jesus. Santa Maria, ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken iti oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, napo Diyos tadaken ka, sikatin ang gasatan kadagiti amin nga babae, nan gasatan met ti bunga ti tiyan mo, ana Jesus. Santa Maria, ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken iti oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, napo Diyos tadaken ka, sikatin ang gasatan kadagiti amin nga babae, nan gasatan met ti bunga ti tiyan mo, ana Jesus. Santa Maria, ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken iti oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, napo Diyos tadaken ka, sikatin ang gasatan kadagiti amin nga babae, nan gasatan met ti bunga ti tiyan mo, ana Jesus. Santa Maria, ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken iti oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, napo Diyos tadaken ka, sikatin ang gasatan kadagiti amin nga babae, nan gasatan met ti bunga ti tiyan mo, ana Jesus. Santa Maria, ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken iti oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, napo Diyos tadaken ka, sikatin ang gasatan kadagiti amin nga babae, nan gasatan met ti bunga ti tiyan mo, ana Jesus. Santa Maria, ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami nga managbasol, itaken iti oras ti papatay mi. Gloria ti Diyos Ama, Anak, kan Espiritu Santo. Kas idipuanay, kastamit itaken iti agnanayon nga awan tinggana. O Jesus ko, Pakawanan dagiti basbasol mi, ispalen na kam ti apoy sa dimpyerno. Iturong mo amin nakararwa sa dilangit, nang nangaruna ti pasapol unay ti kaasim. Salve, Reina, Ina inati ti kaasi, biag samit kan inanamami. Salve sikat kararagan mi, da kami nga pinagtalaw nga anak ni Eva. Agpakpakasi kan ka, asumasa inig, agsangsangit dito'y daga apagluluan. Ala makatalik mi, talyaw mo kadakam, dagita matam aman ang asi. Ket intun malpas dito pamagtalaw, ipakitam to kadakam ni Jesus, bendito abunga ti tiyan mo. Umanang asi, umanakem, unasamit, Abraham, Santa Maria. Ikakaasi na kami, Santa ngay na ti Diyos. Tapno may kari kami, kadagitin kari ni Kristo nga apo mi. Amen. Kung mararag tayo, o Diyos, babaen, iti panagbiag, ipapatay kan panagungar, tibugbog to nga anak mo, ingun udan na kami, kadagiti gungguna, tagdanay, no panakaisalakan, ipaay mo kadi, ababaen, ti panagpampanunot mi, kadagiti misteryo na santuan unay, arosaryo na poberhen Santa Maria, tuladan mi, dagiti linaunda, kat magunod mi, dagiti karida, gapumet laeng kan Kristo nga po mi. Amen. Tibaban medisyon manikot ti nga ito, tinaganti Ama, ti Anak, kan Espiritu Santo. Amen.
Hello. Hello. Naimbag arabito amin kakabsat. Intay kaduen ti panagyaman dagiti kakabsat tayo nga CWL iti Salcedo Unit kastapay kini Eusebio Nelson Damig Jr. for passing the November 2025 licensure examination for teachers. Kastapay met ngayon tay kararagan dagiti kararwa dagiti sigminan nga CWL members. Kadwayan tayo, dagiti kakabsat tayo nga CWL ken Mother Butlers Guild nga mangidaulo iti panagdaton ken panagyaman. Tumakder tayo. Siraragsak tayo Siraragsak tayo Ayaw tiyapo Siraragsak tayo Karupag tiyapo Siraragsak tayo Agyaman tiyapo Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo at dakuma kada kayo. Basta kumamin. Hiraman tayo pa iti special intention pagyaman dagiti anak tayo nakapasa iti letda ni Marlene Cortez, ni Natalie Habungan, ken ni Nelson Eusebio Dameg. Kakabsat ti panagtalek iti plano ti Dios, ti pananguray ti umiso nga oras ken panawen. Rumbeng patyen tayo, bigbigan tayo, ti plano ti Diyos kada tayo. Agkamatalit tayo ken kuana ta isuna, ammuna ti turungan tayo, ammuna ti adda plano na para kada tayo. Tapno maikarita ang makirano ti dayto na santo na misteryo, bigbigan tayo pay dagiti basbasol tayo, pagbabawyan tayo idayan tangay mamati tayo, ti Diyos manangaasi ken managayat.
Iti si bababawi anakem kunatayo agkonpesarak iti Dios aman nakabalin amin ken kada kayumet kakabsat tasyak nakabasulak iti panunot sao aramid ken liway ko basul ko unay isu ngagpakpakaasiap ken Santa Maria ngagnanayon na Birhen kadagiti amin nga angheles ken sa santos ken kada kayumet kakabsat, tay kakaasidak kuma, iti apo tayo a Diyos. Kaasyan na tay kuma ti man nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Amen. Pagkawanen naka di mo ipalubos akin ka may sinaan mga sika Anak ti
iti makannawan kiyaman kasyan na kami. Gloria iti Diyos iti kangatwan. Jesu Kristo tinasantuan, siksika ti Apo, siksika iti kangatwan, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iti gloria ti Diyos Ama. Amen. Kumararag tayo. O Diyos, imparangarang mo ti gloriam iti lubong, babaen ti panagpasngay ni nainggasatan e Birhen Maria, ipaay mo kadkadakam tinapaypayso apanamati mi ti misteryo at ti Diyos anak nagbalin a tao, ket ipapuso mi aday dayawen, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso makipagbiag ken makipagari kan ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Ti may basa na daw iti libro dagiti okukum. At da idi ti lalaki nga agnagan iti Manoa at taga Sora ang nagpaod iti tribo ni Dan. Saan nga ganak ti asawa ni Moa, nagparang ti anghel iti Apo a babayi. Saan ka naganak idi, ngi magsikog kanto, ket ipasngay munto ti maysa a lalaki. Kinunana, di ka mininom apulos ti arak, ken di ka met mangmangan ti uray anya a may parit at araon. Aganak kanto iti lalaki, di munto pukpukisan, agsipod tamanipod itangaal daw, ti panakayanak na, maidaton to iti Diyos, akas maysa a Nazareo. Isunto ti mangispal kadagiti Israelita, iti ima dagiti Felisio. Napan ti babae, iti asawa na, ket imbaga na daytoy. Imay kanya, ket maysa a tao, iti Diyos. Nakakaskas daw tilangana kaslanghel iti Diyos. Saan ko as sinaludsod, no sa dino tinagapan na, ket di namet imbaga tinagan na. Ngem imbaga na nga agsikugto, ket aganak to iti lalaki. Imbaga na pa'y adyak umininom iti arak, wenno na ingel ngay numen, kenjak mangmangan, iti uray anyaman a may parit at araon, tamaidaton to ti ubing, iti Diyos akas Nazareo, bayat ti panagbiag na. Impas nga iti babae ti maysa lalaki, ket pinanaganan na iti Samson. Dimmakkel ti ubing, ket binindisyonan ti Apo. Rinugyan ti Espiritu ti Apo at inignay ni Samson, idi adday ti kampo ni Dan. Iti nagbaitan ti Sora ken Istaol. Ti sao ti Apo. Agmalmalem masarsaritaek ti panakaydaydayaw mo, ket ipaduyak-yak ko ti kinadayag mo. Sika kumati natalged abatu apagkamangak, natibker, isarikid-ked, amang salaknib kanyak. Tas sika ti kamang ko, sika ti salinong ko, ispalinap o Apo, iti panakababain, dagiti narangkes, ispalinak iti ima, dagiti nadawel, ken managdakdakes. Sika o Apo Diyos, tiyan tinamnamak, manipod kinaubing ko. Sika tinagtalkak, sika nagtalinaak iti urnos ti panagbiag ko. Sinalakniban nak, manipod panakayanak ko.
Idaydayaw kunto ti panakabalin mo, o Apo Diyos. Ipakaamok to ti kinalinteg mo. Insurunak, o Apo o Diyos, manipod pa'y kinaubing ko. Ket agpapan ita, sarsaritaek pa'y laeng, dagiti nakakaskas daaw nga araramid mo. Intay dunget isao ti Diyos nga imbagunay. Intay dunget isao na ang makalinglingan. Intay dunget isao ti Diyos sa mangpunas ken linay. Wen dunget ay kami sa Alleluia, alle, alleluia, alleluia, alle, alleluia, alleluia, alle, alleluia, alleluia. Alleluia, alle, alleluia, alleluia, alle, alleluia, alleluia, alle, alleluia, alleluia. Ti Apo at dakuma kada kayo. Ipan na kaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Lucas. Idi ni Herodes ti ari ijay Judea at dapadi nga agnagan Zacarias akameng ti bunggoy dagiti papadi nga ipanguluan ni Abias. Elizabeth tinagan ti asawa na anagtao di kapututan ni Aaron apadi. Iti imatang ti Dios nagbiag asililinteg dagiti agasawa. Awan pagkurangan ti panagtungpalda kadagiti amin na paglintigan ken tibilin ti Apo. Ngem awan anak da talupes ni Elizabeth, may sapay lakay ken baketdan. Iti maysa nga aldaw dimteng ti batang ti bunggoy ni Zacarias nga agserbi iti templo, ket madama nga araramiden na tirebbeng na akaspadi. Kas kadawyan dagiti papadi nagbibinunot dano si asino ti sumrek iti templo ti Apo amang puor iti ensenso iti altar. Napagasatan ni Zacarias asimrek iti templo ti Apo. Idi po puuran na ti insenso iti uneg, nagkarkararagmet dagiti tattao iti ruar. Nagparangken Zacarias ti maysa nga anghel ti Apo, ket nagtakder iti makannawan ti pakapupuuran ti insenso. Nariribok ni Zacarias idi makita na, ket nagbuteng iti napalalo. Di ka agbuteng Zacarias, kinuna ti anghel, impangag ti Diyos ti kararag mo. Aganak to ni Elizabeth nga asawam, lalakin to ti anak yo, ket panaganam to iti Juan. Agragsak kanto iti kastaunay, ket adun tumet ti agragsak, iti pannakaipasngay na, ta naindaklan to atao, iti imatang ti Apo. Mapnun to ti Espiritu Santo, oray addapay laeng iti tiyan ni inana, ket dinto uminom iti arak wenno oray anya a makabartek. Adunto kadagiti Israelita ti pagsublyan na iti Apo a Dios da. Umununan to ngem isu a maibaon. Addanto kenkuana ti bilag ti pannakabalin ni propeta Elias. Pagtutunusen nanto dagiti amma ken dagiti anak. Pagsublyan nanto dagiti nasukir iti kinalinteg. Isagana nanto dagiti tattao a maipaay iti Apo. Kasano ti pannakaammok a mapasamak daytoy sinaludsod ni Zacarias iti anghel, lakaya kon ken bakit metten ti asawak. Di ka mamati Zacarias, agsipod ta di mo patyen ti imbagak a maaramid to iti tiyempo ana ituding. Agumel kanto, ket di kanto makasao, agingga iti aldaw apan nakatungpal dagiti sinaok. Siak ni Gabriel nga agserserbi iti imatang ti Diyos.
imbaon nak ang makisao ken mangidanon ken ka iti daytoy na imbag adamag. Kabayatan na mas daaw dagiti tattao nga agururay ken ni Zacarias agsipod ta nabayag unay ti kaaddana iti uneg. Iti rumwar sa anin ang makasao ket daytoy tinakaamwanda nga adda nagparang ken kuana iti templo. Gapota sa anin ang makasao nagsinsinyas latan kadakwada. Nagawid ni Zacarias kalpasan ti panawen a panagserbi na iti templo. Iti saan ang mabayag nagsikog ni Elizabeth nga asawa na ket 5 bulan adirimrimwar iti balay ket kinunana inaramid daytoy kanyak ti Apo. Inikatnan ti pakaibaba inak iti imatang ti tao. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Good evening. At daytoy kung kunana nga daytoy napasamak ken ni Elizabeth ken Zacarias daytoy ti kunada nga in God's time. In God's time nga ti panawon iti oras ti Dios mapasamak ti kayat na nga aramiden no dadduma haan nga jibukod tayo nga kayat nga oras no di in God's time. Imagine mo titawon ni Elizabeth idi approximately titawon ni Elizabeth idi agsikog basta 70 plus. Kano ito no 70 plus ti tao ka ti problema nan kahaan lang nga di kina senior na dayta ited ti munisipyo nga partial di 100,000 nga mano 5,000 wano 10,000. Dayayan ti pakarikriku-tan tayo kay isuna ka imagine mo kuna ni ti Anghel Gabriel kinni Zacarias nga mangpupuor di insenso ta kapututan nga rod ti padi tano kapututan na ka ti papadi libita kunana di jay iso da amin ma-train damat nga agserbi iti altar. Kay imagine ko na nasungbatanen ti kararag mo. 75. Kantin approximately agasawa ko mamada Zacarias ken ni Elizabeth aka idi tartari gagayan dati aganak aka 18 to 25 years old. Meaning nasungbatan dayta aka kararag after 50 years. Laman, nang kay ngagdanag da kayo nga babalo ka da anya nagana babaak nga 75 years baka tatala nga sumangpet mat. Hangkay maawanan tinamnama. Kunana nasungbatanen ti kararag mo kunana agsikog ngaming kanyada nakababain ti tao nga haan nga makaanak Lopez kunada natayo umag ka, no, kumano animal ka, nagiti animal tayo, baboy, nuang wono ka, baka ka, aso, layas, kuna tayo. Ngam nagalas mga ibaga tayo, iti tao, ti layas, Lopez, kuna tayo, ngam hantay unay nga pagsasao. Kakunanakin ni, sino nga rudmat, ti mamatila, da kayo mamat. Kunana dito, description na, nasingput da Zacarias ken ni Elizabeth, awan pagkurangan ti panagtungpal da iti relihiyon da nalinteg da a tao. Ngam apay nga haan nga sungbatan ti Diyos day nga kararagda. Kakunana pagamunta kunana nagparang ti anghelen nasungbatanen ti kararag mo after 50 years sino ta nga agreklamo nga rudmet? Laman sino nga rudmet nga agreklamo? Tatapi agkubkubo ni bakit ka awang ngipon nan? Nagpadpada dan to di anak na nga awang ngipon na. Kakunana nasungbatanen, iso nga, ada nagdumaan na daytoy. Ni Maria, idinagparang ti anghel ken kuana, kunana agsikog kanto. Ipas ngay munto ti maysa nga ubing, panaganan yun to ti Jesus. Kuna ni Maria, hakasano nga mapasamak daytoy kamay sa ak aberhen. Anya nagdumaan na di kuna ni Zacarias nga, kasano nga mapasamak datoy ka, laklakayan, bakbakit, lakaya kon, anya na ganan, bakit kon sa Lopez, anya nagdumaan di sa ludsod da. Ni Apo Santa Maria, kinonpermaran na, haan nga complain. Kinonpermaran na, kas ano nga maaramid datoy, may saak aberhen. Haan na nga imbaga nga, haan nga mabalinen, haan. Kas ano ang maaramid datoy, may saak, kinonpermaran ni Apo Santa Maria. Ni Zacarias, resistance di songbat na.
Resistant ni Zacarias, anya ti ko na kasano nga mapasama ka balakla kaya na kon. Awon pay mo labayagra idihan. Kamupay data 75 manatawon ni saka damagan yung mga kadata luloy no mabalimpay. Bakit man Elisabetan? Kasano nga maaramid da itoy? Iso nga nag-complain ni Zacarias, anya ti ko na ni Anghel hangka mamati agumel kanto. Kita niya. Nagmayat ko mamo dagiti hanga mamatpatigin Apo Dios ka agumel niya. Dagiti hanga mang tungtong palti pagayatan ni Apo Dios ka agum. Nagtal na ko madato nga simbaan ken parokyan. Amin nga subag kunak kumakin ni Apo Dios ka pagumelam. Tapos nagtal na katadan nga parokyan. Awangatan ati maritesan. Kanya ti kunana, anya ti confirmation na, anya nga tada ito, inusalsalud-sudan tayo, anya ti purpose na, nga naglintag nga tao ni Zacarias kin ni Elizabeth, handa nagan anak. Kinagkarkararag da for how many years? Sala simang pat, idi, after, approximately, kuntaran tayo ka, 2018 to 25, idi agkarkararag da nga aganak da kuma, idi agtrentadan, nakababainan. Idi agkurintadan, nakababain nga adan. 50 awanan, idi 75. Imagine mo dahi ta. Santo aganak ko nana. Yes, Diyos ko kasano pa'y dahi tan-a. Awang pa'y mo ilang nga ruti RHU editi Salcedo. Kadiga dajay kalkalapaw ati paganakan na. Kasano nga tati pan nakabinbin na tatulang tagkubkubo nga bakutan nga aganakan. Nga ito'y nakaaramidan na dajay. Sos, nagsikat viral adata. May isa nagipos ang taga Salcedo. Naado ati agmumotor nga umay mangkita. Padasin yung tuman, sino ti 75 kanyayo aganak kayo man. Ay madiada kayo nga babalo ako, delikado, ada nga chismisan na kayo. Kunana, nakababain, kunana ni Elizabeth, ay kunana ni Zacarias, inikatan ti Diyos ti pakaibabainak. Anya nakababain, di na Lopez mo, uno di aganak nga bakit. Anya ti mas nakababain, di aganak nga bakit, uno di Lopez. Anyway, hanga daya ti puntos tayo, nayon nga tatiplano ti Diyos, nga in delay na ti panaganak ni Elizabeth, in preparation para kin ni Apo Jesus. Nga saludsudan tayo, inggagara nga ti Diyos nga, haan na pailaan nga pagan-anaken, tapno maiprepare kin ni Apo Jesus. No, nalaka nga saludsod, no apay nga pinagsikog na, ti bakit, nga Lopez, milagro dayjay, ibagbaga na nga tibilag ti Diyos, kaya na nga pagsikugan ti Lopez nga bakit? Kaya nantumat nga pagsikugan ti Birhen nga awan ng sagsagid, nalaklaka nga awaten dayjay. Ngam day salsaludsudan tayo, in delay na nga ta, in yuray na nga ta, tapno maipakita ti bilag na. Kasi no naganak ni Elizabeth iti or normal nga tawon, awan ti impact na haan. Wow. No aganak yadda asawa na, awan ti impact na haan. No naganak yawan asawa na, ay delikadaw. No balo nagsikog awam mo ilakay na nakarkaron. naggapuan na sigurado amin nga matatiliktur ko ne kunadan Kanya nga roday niya ti kunana ingagara nga tati Dios nga in delay na di pa nagsikog na in preparation para kin ni Apo Jesus. Ala nya man day nga plano ti Dios hantay nga kutkutan hantay mo mapugtuan di mo imbaga ti anghel kada tayo. Tinapintas nga pampanunutan o muna. Ti oras ti Dios orayon tayo. Ado ti kararag tayo nga mabalin ti songbat na kunada nga katalo ti songbat ti kararag wen haan hanga paraking ka or wait aguray ka in God's time. Dagiti karkararagan tayo. Kasapulan ka diti panagkapya ti pamilya, gaputa adda susik na. No naaramid mo di obligasyon mo, orayem. No han na kayat ti sumungbat, ayatem lata, orayem. Nalaklak nga saritaan, orayem nga matayon. Tamalpasan, nagriga mga ikarkararag nga matay. Orayem. Tasakit tayo. In God's time. Aguray ka. Aganos ka.
Surutem. Dagiti problemaan tayo in God's time. Di malagbalbaliw nila kay kon apo. Apaya nga rod, makauman. In God's time. Into nung umato amin, paspasam nga pakanan, iya amti inuman na ti oray lang nga, into no kwan, mari na nang agbabanag amin nga lapayag na kada kwan, anto nga minuman. In God's time, nabalin day nga sungbat, maikadwa, day jay ko na no oras ti Diyos, uray no hantay kayat, uray no imposible kanya tayo nga tao, di tay ammo no anya ti plano ti Diyos. Maikadwa, anya ti mabalintay nga pampanunutan. Ti panagtungpal ti pagayatan ti Diyos, uray pa'y nakamadmadi. Anya dito nga pagayatan ti Diyos, kunana, inikat nandi pa kaibabainak, ngam after 50 years, idimoten kumkumbel ni bakit kon, idimoten hanga mabalin nga aganaken, nagminopos pa yan, samo mabalin, ka nagminopos dayjayon, di mo manuti tawon ti agminopos? Nang kaya pa nagminopos? Hayampay? Kamanot taon na, kano 75, nagminupusan aday jayan. Siguradon aday jayan. Alangan mga gumagatang pa ilatin new text, mga napkin mo ta, Elizabeth mo, bakbakitanaanan Kakunana, no, iso nga reklamo mo ni Zacarias, tatapay no kumano kunana, katatapay, nagbayag ka din kunana, kanya ti kunana, di ka mamati, doubt. Anya ti kunana agumil kanto. Di mo no daduma ka kasla di kayat ti Diyos ka nagrigat nga patyan. Daan nagado ti gundaway nga datay amin oray siya nga padi no daduma ka adda dagiti gundaway nga kasla nagrigat nga patyan di jay aramiden na kanya tayo. Kasla imposible. Ngam kunana walang imposible. No daduma ka adda di jay oray agkarkararag tayo. Agparparintumang tayo, agnobnobel na tayo, ngam di kararag tayo daduma ka, at the reservation na, patsin nga tati Diyos, denggan nga tati Diyos. Di ti saludsod na. Di ti may nga pagpampanunutan tayo. Uray no narigat di paaramid ti Diyos kanya tayo, willing tayo kadihang kading agrik-reklamo di puso tayo. Kabailan tayo kaditi sumurot, nga awan ti reservation na. Anya ti kunana, anya ti gunggunana ti hanga mamati, agumel. Disobedience ko na tayo, iso topic tayo di kalman. Panagtungpal, panagtudyo, panagtulnog. Katatamet, no anya ti consequence na, anya di jay, agumel kanto. Idi insurat nan, tinagan nga Juan, kaya na nga sa uwan, mamatin ni Zacariasen, ta na aramiden, na isubli di jay, panagsaunan. Kaya na nga sa uwan, uray narigat para kada tayo, ngam no iso ti pagagayatan ti Diyos, masapol as umurot tayo. Kamaudyanan na, anya ti napintas pa nga pampanunutan tayo, dahito'y panagsikog ni kung nga na delay. Anya ti na may sapay nga panunutan tayo. No plano ti Diyos no in delay na dayta, gapot isagana na ti maysa a birhen. No datay ti agpampanunot, dahito'y batit nga utek tayo, no datayo no padasen tayo nga kutkuten amin dagitoy, hantay kabailan nga sulbaren. Anya ti kaya na nga sa unda ito, kinapakumbaba nga ad-ado, Diyos na bilbilag nga amang ngamda tayo, ad-ado ti ammo na ngamda tayo, na waywaya ti kapanunutan ng Diyos garod. Hantay mabaling ikumpera ti utek tayo. Hantay agin lalaing iti imatang ti Diyos. Even our mission. Uri ti mission tayo. Kalasyak ko mga padi. Anya ti mabaling kong aramidan. Aramidag laang jay nanumo nga mission ko. Di katataok, ibagbagay ko, ikarkarigatak nga ibagay, iji mission. Di jay panakilangan, di jay aramidan tayo nga nasaya at ti sakramento. Hante nga mapanunot na niya ti plano ti Diyos, isunan ton ti mga ramid. Di jay basit, di nanumo nga trabaho tayo nga tao, bayan tayo nga ni Apo Diyos ti mga ramid, tapno mabendisyonan. Tano di ti basit nga utek tayo, pulos nga hantay maikumpira iti plano ti Diyos. Iso nga di ko na tayo, uray ti mission tayo. Ay kunakon nga ulit-ulitan, problema iti pagilyan, problema iti gimong, problema iti pamilya, problema iti salon at tayo. Aramiden tayo di rumbang nga patsyon tayon, na italag tayo kini Apo Diyos, baybay antayon tayo isunat ti agtrabaho.
tadakdakkel nga amang ti plano, ti laing ti Diyos ngam datayo. Anya nga ti mabalintay ang aramiden, kinapakumbaba. Submission to the will of the Father kunana dayay. Agpakumbaba tayo, sumurot tayo, agtalik tayo, iti grasya na. Kanukit kitaan nyo mat, oras siyak mat nga padi. Nakanumnum mo nga padi, awan mabalbalin na nga padi. Nagtrabaho ni Apo Diyos kanyak, ala nasaya at unay. No, agtrabaho ni Apo Diyos kada tayo, nasaya at launay. Ngamhaan ang apulos nga mabaling nga ibaga nga siyak. Os-osaran naklaeng, nanumo. Kabaybay aki so ti basic principle tayo, idi pala ka umay ko dito eh. Aramiden tayo di ay kabailan tayo nga aramiden. Baybayan tayo nga ti Espiritu Santo iso ti mangbuo. Ado ti pagkurangan tayo, baybayan tayo nga ti Diyos ti mangbuo dahi ta nga misyon tayo. Tantay nga rod amo ti plano na hantay mabasa. Tanalala i Diyos garod, tao tay laeng nga nanumo. Ala kakabsat, agtalik tayo iti grasya ti Diyos. Ado dagiti hantay kabailan nga panunutin. Uray mo't dagitoy karakter tayo da Zacarias, da Elizabeth. Uray ni Maria ta nakaraman ditoy, narigat nga panunutan, ngam kabailan ti Diyos nga aramiden. Tumakdar tayo para iti kararag sa pasap. Kumararag tayo kakabsat, kat si papakumbaba tayo ako mamang, ken mangitalag iti ama tayo ana ilangitan kadagiti kasapulan tayo kuna tayo iti tunggal panggep apo denggem kadtigimong dagiti tattaom. Agpaay iti simbahan tayo ni Santo Papa Leo dagiti obispo papadi ken dagiti amin ngagserserbi iti simbahan tapno agtultuloy latta kuma iti anepda amangirakurak iti naimbag adamag, ket agserbida akas instrumento, ti panagbalbaliw ti lubong. Kumararag tayo iti Apo. Apo, denggem ka, tigimong dagiti tattaom. Agpaay ti pagilian tayo a Pilipinas, nang nangruna kadagiti opisyales, anaikan iti saad, ken karbengan ngagserbi kadagiti tattao. Tapno ipaayda kuma ti di kalibre a serbisyo kadagiti tattao ket saan da a masisirap iti sileng ti pirak. Kumararag tayo iti Apo. Apo, denggem ka, tigimong dagiti tattao. Agpaay kadagiti amin nga adda ditoy ita. Tapno agtuloy tayo kuma nga agbalin a saksi iti kinaimbag. Kinamanagparabor ken kinamanagayat iti Apo. Kumararag tayo iti Apo. Apo, denggem ka, tigimong dagiti tattao. Agpaay kadagiti naayat at tumultulong iti parokya tayo. Tapno babaen ti panalaknib ti Diyos, ikanawa na kumaida iti dakes, ket makapagserbida akas katulungan iti simbaan, para iti panakaiparik na ti pudpudno a mensahe, iti ayat dagiti tattao. Kumararag tayo iti Apo. Apo, denggem ka, tigimong dagiti tattao. Agpaay kadagiti suamin nga ipatpateg tayo, anang ipulangen iti bukod da abiyag. Tapno iti Diyos, ikuyog na kumaidan iti biyag nga awan inggana. Kumararag tayo iti Apo. Apo, denggem ka, tigimong dagiti tattao. Agulimat tayo tayo matdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Intay mati karkararagan dagiti kakabsat tayo adi mawat ti tulong tayo amang ikarkararag kadakwada. Managayat unay nga ama itinapalao sa panagayat inted mo ti panangisalakan mo kadagiti amin at tao. Ket inyag mo, tinadaeg a panagbiag, oray pa iti agdama a tiyempo, ado pa'y laeng dagiti pakasikuran mi iti panagbiag mi, ket ikamang mi amin idaken ka, paramot laeng ti pagsayaatan mi, dawaten mi daytoy itinagan ni Kristo nga anak mo, ken Apo mi.
anano Pagyaman miken ka managparamor nga ama Awatem pasatwem ida Daytoy tinapay pasatwem Ken daytoy arak nga itay daton miken ka Ket sabay na kuma tambay karina iti padaya Abang supapakbit kinadungom o ama Daytoy tinapay pasatwem kuma Ken daytoy arak nga itay daton miken ka Ket sabay na kuma tambay karina iti padaya Abang supapakbit kinadungom o ama Idaton miken ka ako Nagragsak mi nga Pagyaman miken ka managparamor nga ama Awatem pasatwem ida Daytoy tinapay pasatwem kuma Ken daytoy arak nga itay daton miken ka Ket sabay na kuma tambay karina iti padaya Abang supapakbit kinadungom o ama Daytoy tinapay pasatwem kuma Ken daytoy arak nga itay daton miken ka Ket sabay na kuma tambay karina iti padaya Abang supapakbit kinadungom o ama Idaton miken ka ako Daytoy miat na tao Pagyaman miken ka managparabor nga ama Awaten pasatwem ida Daytoy tinapay pasatwem kuma Ken daytoy arak nga itay daton miken ka Ket sabay na kuma tambay karina iti padaya Abang supapakbit kinadungom o ama Kumararag tayo kakabsat tapno da tayo ken dagiti adaton tayo makaayayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Apo kita haem kada si aayat dagitoy sagot nga iroknoy mi iti altar mo. Tapno daytoy idaton tinarasi a kinatao mi mapasanto ko ma babaen tinadyosan abilag mo gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo.
Itag-ayo dagita puspuso yo. At dadan kasikatatay iti Apo. Agyaman tayo iti Apo a Diyos tayo. Pudno unay ama ikarigat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama man nakabalin katagnanayon a Dios gapo ken Kristo nga apo mi. Isu nga impadto dagiti amin na propetas sinikog ni Berhen Maria iti mangnibinibi nga ayat. Ni Juan Bautista in waragawag na nga asidag tiyaaynan sana impatuldo idi nga addan. Katimat laeng anak mo ti mangipaay, ada kami agraragsak kami amang pasangbay, iti misteryo ti inna pan nakaipasngay. Tapno masangpetan na kami nga agkarkararag asiriridam, ket dagiti pakaitantanukan na ti inkam ramrambakan. Anan sata makidanggay kami kadagiti angheles ken arkangheles, ken kadagiti amin nga ehersito ti langit, ket ikantami ti imno ti panakaidaydayaw mo, ket kunami adi agsarday. Santo, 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 Diamo a Diyos, dagiti amin aparswan. Bilangit ken daga, nagnuday ti bakay daydayawan. Hosana iti kangatwan, madaydaya ti umay tinagan ti Apo. Hosana iti pudno unay Apo, abiig ka akina santo, kat si katigubwayan ti amin akina santo. Dawatin mi nga rod ti paay mo ta espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinam kat ti paay mo ida kada kami, abagi kandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok, nangala iti tinapay nagyaman ken ka, pinispisi na, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy, tadaytoy ti bagik isa maiyawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di pa nang rabiida nangala iti kalis, nagyaman manen ken ka, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy. Tadaytoy iti kalis ti darak, dara ti baro ken agnanayon atulag, iso a maibuyat to a maipaay kada kayo ken kadagiti ado at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol, aramidan nyo daytoy a pangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Babaen ti krus mo, kening ka panagungan, inakam insalakan, manubot sa ngalubungan. Babaen ti krus mo, kening ka panagungan, inakam insalakan, manubot sa ngalubungan.
Iti ngarod pa nang ilagip mi ti papatay, kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo, ti tinapay ti biyag, kan di kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken kata impaay mo, ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo, katagserbi kam ken ka. Dawaten mi apo, tada kami amakirano diti bagi kandara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati, Espiritu Santo. Laglagi pa makadaapo ti iglesia manaysak na piti sa ngalubungan kat parayrayom ti ayat na anadyosan. Laglagi pa met ni Leo a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, nagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pa mapayapo dagiti kakabsat mi apimmo sayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Ngawatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi apo, tay paay mo met, takaasim kada kami. Aramidam kuma, may karikam amin iti agnanayon abiyag. Kat makiranod kam to, kenenggasatan na Berhen Maria ngay nati Diyos, ninagasat nga Jose, nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles, kan dagiti amin asa santo, isuda ang nakapudno, ang nagserbikan kaditoy daga. Magikadwa kam to, kadmet kadakwada, nga mangitantanok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, siga kaysa ken Kristo, ken itisidong ni Kristo, ititimpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken kamanakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Hintay umararaw iti ama, katwalwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Dawaten mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi itdem kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi kat babaan ti panulong takaasim kada kami kan kanayon kumalaeng ti basol mailisi kami ti amin ariribok may kanawa kami kabayatan di panangururay mi ti kinagasa tanam namaen mi kan iti yaay ni Heso Kristo anang isalakan kada kami. Kukuam ituray, iti panakabalin ken dayaw, iti agnanayon, adin tuag sa O apo mi a Heso Kristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti ibatik kada kayo kapya nga aggapo kanyak ti ited ko kada kayo saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam no di kat ti pamati ti iglesyam
Kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasikan kwa na, ti kapiyaken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awanting gana. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangad da kada kayo. Iti napakumbaba napnuan ayat puso, ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo kapya, kada kay amin kapya, kapya. Adtoy ni Apo Esos, ti Kordero ti Diyos sa mangikat, kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may karingaw, may kakanyak, ngem ti may salae nga sa mapaimbag. Adiben mo alam
Igsikao apo, tibileg mi, panagkaawa, kinakapsot mi, panagkapakawan, nagkurangan mi, iturong mo apo, di panagbiag mi, biyaya ti Diyos, hintay rambakan, kasya na asa ko, magraramanan, naisot ti biyag, amin anak mo, ikat kenang ay Diyos pagkamangan, anyaman abana, di ay liroken, anyaman ariga, hintay parmeken, when nga agpaiso, di Diyos tulaen, kirit kay namnama, ito aglemnen, iyaya ti Diyos, hintay rambakan, kasya na asago, magraramanan, naisut ti biyag, amin nagkapon, Rigat ken namay Diyos pagkamangan. Kumararag tayo. Agyaman kam ken ka uman nakabalin a Diyos, gapo ka dagiti imparabor mo, ipaay mo ka di tatarigagayan, mi asipupod no ti insagot mo, iti kasta, iti nadalos anakem, patgen mi asiraraem, ti panakaipas ngay, ti mangisalakan kada kami, gapo ken Apo Meso Kristo, nga anak mo ket Diyos, iso magipagbiag ken magipagarikan ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon, nga awan ti enggana. Iraman tayo ti kararag tayo Apo, dagiti faculty and staff ti Tagudin National High School, Agri-Collection Dano Bigat. Pagyamanan tayo dagiti nangidaulo, dagiti kakabsat tayo ti Catholic Women's League, kan kastamot ti Mother Butlers Guild. Ti Apo adda kuma kada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Diyos, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Nalpasin ti na santon a misa intayon iti ayat ken kapya ti Apo.